geutanyoe dari abah tanyoe diteubiet bahwa tanyoe mantong tapeugah peujuangan. Jadi peutanyaan lôn keupada ureuëng droen. Nyang mantong neupeugah na peujuangan wali nyoe, ci neunampilkan diri droeneuh di lapangan. Kan sijiôh nyoe gohlom na. Soe lôn tanyong bak ureuëng droen inoe real tapeugah haba tanyoe, peugah haba seucara realitas, bék peugah haba dalam keuadaan lumpoe. Ka? Soe inoe peugantoe wali kan hana. Soe nyang meuneruskan peujuangan wali kan hana. Meunyoe gasa lôn peugah haba bahwa peujuangan wali ka gagal di thon 2005, ya sah-sah mantong memang gagal. Gohlom, gohlom mungkin. Nyang Teungku Amri. Nyan mungkin gohlom. Ureuëng bék bantah hak nyang geupeugah gagal karena na argumentasi. Bantah argumentasi. Teungku Amri lah nyang treuk neubi masa keu gobnyan nyang geupeugah haba lé gobnyan. Jadi tanyoe meubagi teuntang kiban kheun ileumèe geutanyoe agak terima kasih. Jadi hana salah kan dikala na ureuëng nyang peugah bahwa peujuangan wali nyoe gagal. Sebab pakon lôn peugah gagal? Lôn sendiri lôn peugah gagal. Kenapa kon? Karena peujuangan droe keu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meunan Nabi Muhammad wafat na peugantoe jih, soe peugantoe jih? Abu Bakar. Seterus jih meuninggai Abu Bakar na peugantoe jih Umar ibnu Khattab dan seterus jih. Sedangkan peujuangan wali, meunan droe geuwoe bak Allah, sampoe nyoe soe nyang meugantikan gobnyan ka hana. Nyang na apa-apa nyang cok suaka politik nyang tinggai di luwa nanggroe, sidroe dua, na nyang beuplueng-beuplueng bendera di luwa nanggroe. Oleh nyan na nyang jak bak kantô PBB, uroe-uroe minggu jak bak kantô PBB, hana peue meurusan pih keunan. Ya kan? Jadi peugah haba lawét nyoe sesuai realitas. Dan lôn yakin bansa Aceh 90% bansa Aceh inoe hana ipatéh lé teuntang ideologi Aceh Merdeka. Na akui deungon hana na akui lé ureuëng droeneuh. Nyoe fakta lôn peugah keunyataan inoe di Aceh nyang real. Jadi bék na ureuëng nyang jak peugah propaganda, nyoe rakyat Aceh harus kiban kheun muprang keulai, harus peugöt keurisuhan keumbali lagée awai lom. Nyoe pada masa nyoe adalah masa nyang gét untuk geutanyoe bersama untuk tapeubibeuh bansa teuh. Kon untuk tamita lawan lé ngon bansa laén tanyoe. Nyang peureulée peugah lé. Jadi bék na di antara geutanyoe nyang peugah nyoe tanyoe harôh tamuprang lom. Ngon soe nyang akan tamuprang? Dib na na modal droeneuh neucok Aceh Merdeka inoe. Lôn tanyong bak ureuëng droeneuh, nyang peugah-peugah untuk cok Aceh Merdeka nyoe, dib na na modal droeneuh. Hubungan droeneuh, diplomatik droeneuh deungon negara-negara luwa, dib na bansa luwa nyang disokong ureuëng droeneuh. Kan hana. Jadi, bék peungeut bansa lah, meunyoe lôn rasa bansa geutanyoe, alhamdulillah, ka cerdas cerdas. Ya, lalu peugah nyan bang salah cit. Lé na nyang salah cit, bang. Teungku Amri nyoe kan tak meudawa deungon inoe. Watée lôn peugah haba, neutôp mic droeneuh, inoe droeneuh peugah haba. Ka meunan. Jadi, ureuëng-ureuëng droeneuh nyang peugah-peugah ideologi Aceh Merdeka nyoe, ci neupeuyakin bansa-bansa Aceh nyoe dib na na modal ureuëng droeneuh neucok Aceh Merdeka nyang peureulée peugah lé. Oleh ileumèe ureuëng droeneuh, peue ka mampu neupeuyakin bansa-bansa luwa deungon kinerja diplomatik droeneuh. Nyoe kadang meuneuduek mantong nanggroe gob ureuëng droeneuh cok suaka politik. Kan lam miet UNHCR ureuëng droeneuh, meunyoe awak korban kiban geukheun, korban suaka politik plueng luwa nanggroe, droe keudroe gohlom merdeka. Kiban cara tapeumerdeka gob geutanyoe. Jadi, na ilée Teungku Mahdi, mungken peukara nyoe jeuet tadiskusi, lôn hana galak lôn meudawa kan, leubeh-leubeh lôn teumeunak ataupun kheun-kheun keu gob. Teurimong gaséh. Oke, bak lôn bacut Teungku Mahdi. Jadi nyang na lam ulée lôn bacut, seiring perkembangan zaman dari thon jameun sampai uroe nyoe, nyan nanggroe nyang na, nyang nanggroe nyang iteubiet na nyang dari nanggroe ka gadôh, ka hanjeuet lé. Tapi na nyang dari keu nanggroe jeuet keu nanggroe. Seiring perkembangan zaman. Lagée contoh Aceh, jameun saboh nanggroe, uroe nyoe keu nanggroe lé. Ha, meunan cit ngon Jawa. Jadi uroe nyoe kiblat ureuëng Aceh hana payah keudeh u barat ilée, payah tapeuduek u timu kiblat. Nyan ban. Walaupun ka lipoh nyang ma tanyoe. Tapi dari segi keilmuan politik Jawa, ureuëng Aceh harôh geumeukiblat keudeh, payah meurunoe kiban taktik Soekarno ipeungeut ureuëng Aceh, kiban cara jih politik ikerjasama ngon Belanda sehingga jicok Pulo Jawa. Karena tanyoe nyoe nyang paleng kureueng dari masa 1945 nyoe masalah jih tanyoe. Keutika kheun lé Daud Paneuk nyoe tacok peumeurdeka kali, kheun lé ureuëng Aceh kah hana kamuprang, ka keureuja sama ngon Belanda, hana muphom teuntang politik. Ikei ku teutap beuréh mantong kareuna jilan teuh prang, ka lagée nyoe keujadian. Meunan cit ngon uroe nyoe keutika keureuja sama ngon Indonesia, ka peugah lamiet Jawa. Jadi le hal-hal nyang hana jiteupeue iéleumé lé ureuëng Aceh, teumasok lôn. Ha, hai teumasok Teungku Agam nyan salah peugah kan? Jadi hai meunoe. Amphon meunoe tapeugah ju. Bék nak peuhabéh baterai geuraju kon keu ureuëng nyang sok carông. Ureuëng nyang sok carông nyoe kon akan dibanggakan lé ureuëng-ureuëng bangai beuneupatéh. Ureuëng Aceh uroe nyoe dari thon 1945 nyang mampu muprang, nyang mampu. Ya, galak that muprang, ék tapi muprang. Keu meurdeka galak that, tapi iéleumé han sép, nyan ban, hana mampu geupeutheun iéleumé Aceh meurdeka. An uroe nyoe hana mampu iéleumé, nyang muprang teutap ék seumangat prang. Galak meurdeka mantong na. Nyan ban, nyan keutika tapeugah masalah agama, keutika tapeugah prang Aceh kan, nyang peumulai prang Aceh tok ureuëng-ureuëng bangai phon geuraju. Ureuëng Aceh uroe nyoe, nyan keutika peugah masalah agama, masalah jihad, keutika peugah masalah marwah. Nyan tanyoe jeuet sira taéh mantong, taéh lom watée tapeugah teuk masalah marwah bak ureuëng Aceh, nyan item maté, nyan 'oh ijak ikém-kém, 'oh maté keu biet-biet awaknyan. Dum nan galak, tapi ya iéleumé han sép. Ya, jadi iéleumé nyoe payah meurunoe bak Jawa lé keudeh. Kiban Jawa ipeumeurdeka nanggroe, ka ipeungeut ureuëng Aceh dari jameun keu jameun, teumé peungeut nyan iéleumé meurunoe. Hana payah peugah paléng nyoe, hana keumampuan rot bideueng nyan. Bak lôn meunan bacut. Meunurot lôn kan, Teungku Mahdi beutôi lagée nyang phon peugah. Jadi uroe nyoe kan suah meurunoe kan bak Jawa tanyoe. Ha. Jeuet lôn peugah bak nyan. Peugah, peugah, Bang Boy, peugah ju. Tiban, tiban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem keu Yang Mulia Teungku Fadlon dan Teungku Mahdi dan kawan-kawan sebagai host dan kawan-kawan yang lain. Lôn sangat tertarik dengan bahasa Teungku Ammar, amphon cut nyoe. Wah, buka mic ke? Hah? Uroe nyoe neupeugah, ureuëng peugah peujuangan hana mampu neupeugah peujuangan. Peue teuma kapasitas droe tanyong sibagoe soe droeneuh teumayang arah nyan. Nak peugah ureuëng. Ma meunoe droe lagi pan tak diskusi lagi droe kan keu ilong beu meudeh teumanyong paparkan visi dan misi tapeugah ju tiba-tiba ka teumanyong keunoe. Man kah sebagai kapasitas teumanyong bak walong. Oh, kon. Naga roh keu. Lanjut Yang Mulia, lanjut Yang Mulia, berarti kan Teungku Agam izin lôn treun. Hanya diskusi inoe. Ka treun ju keudeh. Ka treun ju keudeh. Jadi, menyangkut dengan ureuëng nyang ka meulanggeh sumpah, nyoe na di sinan kan, patokan jih, meunyoe huköm donya ngon huköm Islam nyoe kan beda. Meunyoe huköm donya, meunyoe huköm Islam, mungkin nyoe menyangkut dengan keyakinan geutanyoe. Peue jeuet tapeungeut Tuhan man tiep uroe, lheueh tameusumpah tabayeue kifarat. Karena keyakinan ureuëng bayeue kifarat, nyoe bukan pat pih na gurée Azhar pat. Tapi meunyoe keyakinan lôn di dalam Islam, keyakinan lôn, keutika geutanyoe ka tameusumpah nyan han jeuet tapeungeut Tuhan dan han jeuet tabayeue kifarat. Sabab nyan keu urusan ngon pribadi ureuëng nyan ngon Allah kan, tameusumpah. Nyan meunurot keyakinan lôn. Cuman cara kalon jih di dalam huköm donya, meunyoe teuntra, ijih na undang-undang teuntra jih. Barangkapat nanggroe di donya nyoe na undang-undang, na bikheun rule of law bahasa Inggris. Aturan dan peraturan yang perlu ditaati oleh tentara sebagai pertahanan negara. Karena pertahanan negara dan keamanan negara nyan dimat lé teuntra. Keutika teuntra nyan diteubiet daripada jamaah teuntra ataupun diingkar, ikheun bahasa Belanda ikheun desersi, nyan wajéb timbak. Nyan sidum ukuran jih. Hana kompromi di sinan. Contoh, meuseu TNI jak tamong GAM atau awak teuntra Aceh Merdeka jak tamong TNI. Nyan hukuman jih timbak. Nyang lôn teupeue beuh, nyoe bék salah andre. Bék cinta lôn bulat-bulat. Jadi, pakriban tanyoe taanggap keu ureuëng awak Aceh Merdeka nyang diingkar sumpah, nyang ditiek peujuangan uroe nyoe, meunyoe bahasa kasa jih, beurokon lam meuseujid, uroe nyoe ka itamong lam gereja. Meunyoe lôn, oh, ka Teungku Sultan ka geutreun, mantong. Jadi, meunyoe lôn cara seumiké Teungku Sultan, Geutanyoe hana peureulée tapeuhabéh watée keu ureuëng nyang ka geutiek jamaah, ka geutamong jamaah lam gereja. Bah meunan awaknyan ka ikot peundeta, meunyoe bahasa kasar apa. Keupeue teuh jak peuteupat lom? Berarti deungon seundiri jih, ijih hana lé jimeungaku droe bansa Aceh, ka jeuet keu rakyat, keu suku Aceh bansa Indonesia. Sekalipun dalam sejarah peradaban Indonesia hana bansa awaknyan. Nyang lôn kaji, karena Indonesia kon saboh bansa. Indonesia terdiri dari bangsa-bangsa. Bangsa Aceh, bangsa Batak, bangsa Melayu, bangsa Jawa, bangsa Sunda, bangsa Banten, bangsa, apa kheun, Madura, bangsa Bali, bangsa Timor Leste, beurjih ka teubiet awaknyan. Awaknyan bangsa Papua nyan mantong, nyoe teungoh ilawan. Bangsa Maluku dan seterusnya sampai bangsa Banjar, bangsa Dayak, bangsa apa kheun, macam-macam bangsa. Padahai na bangsa Indonesia. Karena wilayah yang diduduki oleh Indonesia ini bekas jajahan Belanda yang hana memiliki legalitas. Ya, nyoe perlu neupahami lé. Man pakon terjadi Indonesia? Lagée terjadi Australia, lagée terjadi New Zealand, lagée terjadi Amerika. Ini kan pemaksaan. Karena di Australia na bangsa asli, ikheun aborigin. Lagée uroe nyoe Papua na bangsa asli dijajah lé Indonesia kan. Meunan cit Aceh, na bangsa asli Aceh. Dan negara geutanyoe, na peradaban geutanyoe, peradaban Islam. Jadi singkat cerita, menyangkut dengan status bangsa Aceh ketika jih ka hana lé dipiléh nilai-nilai perjuangan Aceh dan hana iserta lé hukum atau konstitusi dan institusi negara Aceh jih keu lé bangsa Aceh. Pernyataan nyoe, nyoe pernyataan deklarasi Stavanger bak tanggal 19, 20, 21 Juli 2002. Lheueh reubah Teungku Abdullah Syafi'i, Syahid Abdullah Syafi'i. Lôn salah sidroe tim delapan nyang geubeuntuk lé Wali. Lôn ureuëng nyang menentukan peue kheun nyang peuteuntée asoe daripada deklarasi nyan. Data, dokumen, fakta data, meumandum dokumen na bak lôn. Pakriban nyang geukheun ureuëng Aceh, pakriban geukheun bangsa Aceh, pakriban nyang geukheun teuntra Aceh dari Angkatan Gerakan Aceh Merdeka menjadi Tentara Nasional Aceh, dari Aceh Sumatera Nasional berubah menjadi Pemerintah Nanggroe Aceh Darussalam, pakriban, meumandum na. Sabab nyang lôn peugah nyoe ka ata gob peugah lôn, ata lôn peubuet dan ata lôn ikut rapat-rapat negara. Jadi kon beumakna ilôn lagée lôn peubloe ubat gob kon, bék salah. Lôn peugah nyoe bagian daripada pendidikan kepentingan nasional Aceh. Ikheun pendidikan identiti dan pendidikan digniti marwah bangsa Aceh. Nyoe penting karena menyangkut dengan kepentingan nasional Aceh. Kepentingan nasional Aceh lebih penting daripada kepentingan pribadi. Apabila uroe nyoe takalon, le that ureuëng peureulée geupeukaya droe geuh, tapi hana geutem peudong negara Islam Aceh. Kekayaan nyang geuteumé nyan, keumeugahan nyang geuteumé nyan, peu kheueh menyangkut deungon status sosial geuh nyan, peu kheueh predikat geuh nyan, peu kheueh profesor doktor geuh nyan, peu kheueh teungku ulama rayeuk geuh nyan, meunyoe hana geupike kepentingan nasional Aceh nyan akan gadôh. Di takalon uroe nyoe.